วัสดีครับสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้เรารู้สึกยินดีมากเลยนะคะที่ได้มีโอกาสมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งณที่แห่งนี้นั่นก็คือที่หน้าเวทีของการประกวดนางงามจักรวาลที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะครับท่านผู้ชมอาจรู้สึกแปลกๆนะฮะที่มาพบกับพวกเราในช่วงเช้าเพราะธรรมดาแล้วเราประกวดจะเริ่มขึ้นที่นี่นะครับในเวลา 8 โมงเช้าครับและตอนนี้คุณเบิร์ตทราบไหมคะว่าทำไมเราต้องประกวดกันแต่เช้าอย่างนี้คะก็เพราะว่าการประกวดเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่นะฮะมีผู้เข้าประกวดจาก 78 ประเทศและมีการถ่ายทอดสดผ่านดาวเทียมนะฮะถึง 16 ประเทศเลยครับค่ะและก็มีผู้ชมมากกว่า 600 ล้านคนนะคะและนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้เราจะต้องเลือกเวลาที่เหมาะสมที่สุดค่ะใช่ครับจริงๆแล้วเราก็ได้ชมพร้อมๆกันนะฮะแต่ว่าในเมื่อการประกวดนะฮะเกิดขึ้นที่นี่นะฮะเวลา 8 โมงเช้าเนี่ยนะครับในนิวยอร์กนะครับเป็นเวลา 3 ทุ่มครับค่ะและตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเวลาระทึกใจก็ใกล้เข้ามาแล้วค่ะตอนนี้ทุกคนตื่นเต้นกันมากเลยนะคะตอนนี้นะเราถือโอกาสพาท่านผู้ชมไปชมเหตุการณ์ต่างๆนะครับที่ได้เกิดขึ้นใน 2-3 อาทิตย์ที่ผ่านมาดีกว่าครับนะครับใช่ค่ะนั่นก็คือในช่วงชุดว่ายน้ำไงล่ะคะคุณผู้ชมซึ่งนางงามนะคะได้ไปหลายสถานที่มากทีเดียวเพื่อถ่ายทำชุดว่ายน้ำนี่แหละค่ะครับทางกองถ่ายของเรานะฮะก็ได้ตัดต่อช่วงของชุดว่ายน้ำนะฮะมาเป็นมิวสิกวิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันครับ
ทีของเราตอนนี้นะคะ ค่อนข้างจะอึกกระทึกเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าทีมงานและผู้เกี่ยวข้องกำลังเตรียมงานสำหรับพิธีเปิดค่ะ ใช่ครับ และบรรยากาศข้างนอกนะฮะก็วุ่นวายเช่นกันนะฮะเพราะว่าแขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านก็กำลังรอที่จะเข้ามาข้างในนะครับและผู้เข้าประกวดทุกๆคนก็กำลังเตรียมงานกันอยู่ครับ ใช่ค่ะ และคุณผู้ชมคะอีกไม่กี่นาทีข้างหน้านี้นะคะ การประกวดก็จะเริ่มขึ้นแล้วค่ะ และดิฉันคิดว่าตอนนี้เราสองคนน่าจะไปหาที่นั่งแล้วนะคะ ใช่ครับ ค่ะ ก่อนที่เราจะไปนั่งกันนะฮะจะให้ท่านผู้ชมได้พบกับผู้เข้าประกวดอีกครั้งหนึ่งนะฮะและมาดูซิว่าใครจะได้เป็นนางงามจักรวาลประจำปี 1992 กันครับ ค่ะถ้าอย่างนั้นเราจะต้องขอลาคุณผู้ชมตรงนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ท่านสุภาพสตรี ท่านสุภาพบุรุษ และท่านผู้มีเกียรติ ในนามของคณะกรรมการจัดการประกวดนางงามจักรวาลประจำปี 1992 ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มีโอกาสต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การประกวดนางงามจักรวาลในวันนี้ การที่ประเทศไทยได้รับเกียรติให้เป็นเจ้าภาพจัดการประกวดในปีนี้นับว่าเป็นโอกาสอันดีที่ประเทศไทยของเราได้รับการประชาสัมพันธ์ต่อประชาชนกว่า600 ล้านคนที่จะได้รับชมการถ่ายทอดในหลายๆประเทศทั่วทุกทวีปซึ่งนับว่าเป็นประวัติศาสตร์ที่ประชาชนทั่วโลกจะได้รู้จักประเทศไทยจะได้รู้จักความเป็นไทยจะได้เห็นขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมตลอดจนอารยธรรมอันเก่าแก่ของไทยเราอันจะเป็นประโยชน์ต่อการท่องเที่ยวซึ่งปัจจุบันเป็นรายได้หลักที่สำคัญของประเทศให้มีความเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้นผมจึงขอขอบพระคุณคุณคีรีกาญจนพาสบุคคลสำคัญที่เป็นผู้ชักนำให้มีการประกวดขึ้นในประเทศไทยเพื่อความมุ่งหวังในการประชาสัมพันธ์ประเทศไทยให้เป็นที่แพร่หลายและเป็นผู้รับภาระค่าใช้จ่ายทั้งหมดจนทำให้การประกวดนางงามจักรวาลในวันนี้ณศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์อันสวยงามแห่งนี้เป็นความจริงที่ยิ่งใหญ่และตระการตาอย่างที่เห็นผมหวังว่าความทรงจำทั้งหมดที่ผู้เข้าประกวด
ตั้งแต่วันแรกกระทั่งปัจจุบันจะเป็นประสบการณ์ที่ดีเป็นเสี้ยวหนึ่งของชีวิตที่ทุกท่านคงไม่ลืมเลือนคนไทยและประเทศไทยของเราหวังว่าทุกท่านจะได้กลับมาเยือนประเทศไทยอีกในโอกาสต่อไปสุดท้ายนี้ผมขออำนวยพรให้ผู้เข้าประกวดและผู้ร่วมงานทุกท่านทุกฝ่ายประสบความสำเร็จในการจัดการประกวดครั้งนี้และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้มีส่วนร่วมในการจัดการประกวดนางงามจักรวาลในครั้งนี้ขอบคุณครับ 92 Miss Universe pageant. Hi, I'm Portia Naki-Renkanok, Miss Universe 1988. And I am Apasala Wungsakun, Miss Universe 1965. It is early Saturday morning here at the Queen Sirikit National Convention Center. As we say in our native kingdom of Thailand, Sawadika, welcome. The 1992 Miss Universe pageant with your host, Dick Clark. สวัสดีครับท่านผู้ชมตั้งแต่วันนี้ไปสถานีโทรทัศน์สีกองทัพบกช่อง 7 และไทยสกายทีวีขอนำท่านผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดการประกวดนางงามจักรวาลปี 1992 นะครับซึ่งจะมีดร.พิวัตรวัฒนางกูลแล้วก็ผมพลากร สมสุวรรณเป็นผู้บรรยายครับตอนนี้รายการเริ่มแล้วครับคุณพิวัตรครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับการถ่ายทอดสดในวันนี้นะครับ Miss Universe ปี 1992 นี้ก็มีพิธีกรคนเดิมนะครับดิคคลาร์กแล้วก็ลิซ่ากิบเบิลซึ่งเป็นพิธีกรจากรายการ Entertainment Tonight ในอเมริกานะครับซึ่งวันนี้เธอก็จะมาพร้อมกับแขกรับเชิญคนเดิมของเธอครับแองเจล่าวิเซอร์นางงามจักรวาลชาวฮอลแลนด์ปี 1989 นะครับและที่ท่านผู้ชมกำลังชมอยู่นี้ก็คือนางงามจาก 78 ประเทศทั่วโลกและชุดแต่งกายประจำชาติเพื่อกล่าวสวัสดีกับท่านผู้ชมทุกท่านครับ เป็นบทเพลงที่มีชื่อว่าสวัสดีครับแต่งขึ้นเพื่องานประกวดนางงามจักรวาลสำหรับประเทศไทยโดยเฉพาะครับใช่แล้วครับการบรรยายในวันนี้ครับท่านผู้ชมเราจะพยายามทำให้สั้นแล้วก็กระชับที่สุดนะครับใช่ครับเพราะว่าบทบรรยายต่างๆของพิธีกรนั้นก็เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามจะสรุปแต่สาระที่สำคัญเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมครับดิคลาร์กออกมาสวัสดีครับ What a beautiful world we live in. Your national costumes are magnificent. You look wonderful. Thank you so much. We are very honored to be your guests here in Thailand. Thank you. It's been called the most fascinating country in Asia, and you'll see why when we take you on a little tour later on in the show. Right now, we have 78 young women who are very anxious to get started with the competition, and here to help me keep things rolling is my co-host from Entertainment Tonight. Please welcome Miss Lisa Gibbons. อีกครั้งก็แนะนำพิธีกรร่วมครับลิซ่ากิบบอนพิธีกรจาก Entertainment Tonight ใช่แล้วครับ Hello, Dick. Sawadi. Hello, ladies. Is this incredible or what? When you enter through a pair of pachyderms, you know you are in Thailand. No kidding. This is just a magical kingdom. We have now discovered why they're known for their hospitality. Well, yes, hospitality, absolutely, and golden temples. There is some great shopping here. Yes. Ancient ruins, palaces, some wonderful shopping, Yes. beautiful beaches. There's fabulous food. Did I tell you about the shopping? You mentioned the that shopping. a time or two? Will you have enough time, aside from the shopping, to get up to the anchor? Well, yes, because I'm broke. I've spent all my money now.
I will be up there with Angela Visser, 1989's Miss Universe from Holland, and we will give you all the stories behind the smiles. I'm always surprised at how much information you get. How do you do it? Yeah, we're good because, see, from the moment that these girls arrive, our crack research team and interviewers have spent nearly every waking minute with them, and you'll be amazed at the stuff we know about you girls. Yeah. I am ready. I am ready to be amazed. Are you ready? I sure am. Let us do it. See you later. Good luck, everybody. Ladies and gentlemen, Lisa Gibbons. นะครับลิซ่า กิบเบิลก็จะขึ้นไปอยู่บนที่นั่งพิเศษนะครับร่วมกับแองเจล่า วิเซอร์ซึ่งจะเป็นแขกรับ Our เชิญของเธอ contestants นะ have ครับ been here in Bangkok for almost 4 weeks preparing for tonight. And this past week, our pageant began with 3 preliminary competitions as our panel of judges set out to narrow the field of 10 semifinalists. The contestants were judged in the swimsuit competition, in which they modeled identical suits. And the evening gown competition, where the ladies wore gowns of their own choice. And the interview competition, in which each of our 10 judges talked individually with each contestant. Now, the scores from these 3 events have been averaged for the contestants' preliminary ranking. And as the young ladies introduce themselves, you'll see those scores along with a visual reminder of how they looked in the preliminaries. Now, during our traditional parade of nations, see if you can guess the winner of the Best National Costume Award. We'll reveal the winner later in the show. นะครับการประกวดในรอบคัดเลือกนะครับก็มีการเก็บคะแนนมาแล้วในประเภทชุดว่ายน้ำชุดประจำชาติและชุดราตรีนะครับซึ่งท่านก็จะเห็นคะแนนในรอบก่อนหน้านี้บนจอของท่านด้วยนะครับ Hola, muy buenos días a todos. My name is Melissa Salazar and I come from San Salvador, El Salvador. Nicaragua. Hola amigos, I am Ida Patricia Laney and I represent Managua, Nicaragua. Costa Rica. Buenos días, from San Jose, I'm Jessica Manley representing the beautiful Costa Rica. Honduras. Hi, my name is Monica Rapalo and I come from the heart of Central America, La Ceiba, Honduras. Mexico. Hola, I am Monica Zúñiga. I was born in the beautiful city of Pachuca in the state of Hidalgo, Mexico. Guatemala. From Chiquimula, I am Narci Marisela Perez Hernandez. I'm representing Guatemala. Thank you. Panama. Hola, my name is Ana Cecilia Orillag and I represent the Bridge of the World, Heart of the Universe, Panama. Canada. Hi, my name is Nicole Benson and I'm here all the way from Summerland, British Columbia, Canada. USA. Howdy, from Los Angeles, California, I'm Shannon Marquette, representing the Proud Stars and Stripes of the USA. ครับก็แบ่งการประกวดตัวตามภูมิภาคของโลกนะครับโดยเริ่มจากอเมริกากลางและอเมริกาเหนือจากไปก็จะเป็นเอเชียและก็ดินแดนแถบซีกโลกใต้นะครับ From the beautiful city, Kuala Lumpur, Malaysia. Singapore. Hello, I'm Corricio representing the exotic land of many cultures, Singapore. China, Taiwan. 早安，大家好，我是来自中华民国施秀杰。Good morning, my name is Shi Shou Jie. I'm come from Taiwan, China. Philippines. Magandang umaga sa inyong lahat. Ako po ay si Elizabeth Meroyo mula sa Metro Manila. I represent the Philippines. Sri Lanka. Ayubowan. I'm Hiranti Desi. I'm from Colombo, Sri Lanka. India. Namaste, I'm Madhuska who's got lots of love for you all from Bombay, India. New Zealand. Kia ora, I'm Lisa de Montauk and I come from the beautiful clean green paradise of Aotearoa, New Zealand. Commonwealth of Independent States. Добрый день, my name is Lydia. I am from Independent States, from Russia. Thank you. Australia. G'day, I'm Georgina Dennehy and I'm proud to represent the very friendly land down under, Queensland, Australia. Korea. 안녕하세요. 만나서 대단히 반갑습니다. Hi, ladies and gentlemen. My name is Lee Young-hyun. I come from Monica, South Korea. Japan. 안녕하세요. 오하요 고자이마스. My name is Akiko Ando from Nagoya, Japan. Cook Islands. Sawadika, Yorana. I am Shining Swabara from the paradise of the South Pacific, Cook Islands. Thailand. Sawadika, welcome to the land of smile. My name is Onanong Panyawong. I come from Chiang Mai, Thailand. ผ่านไปนะครับสำหรับน้องออนของเรานะครับต่อไปจะเป็นซีกโลกแถบยุโรปนะครับ Norway. Good morning. My name is Anna Sofia Galan. I come from Moers in the land of the midnight sun, Norway. Poland. Dzień dobry. My name is Izabela Filipowska. I came from Poland. Denmark. Hi, sir. My name is Sanna Medifak. I live in Copenhagen and I'm representing Denmark. Hungary.
Üdvözlöm Önöket! I'm Dora Patko. I come from a lovely Baroque town, Eger, from Hungary. Switzerland. Guten Morgen. My name is Sandra Aketer. I'm representing my beautiful country, Switzerland. Finland. Huomenta. My name is Kim Syrjänen and I come from a beautiful country, Helsinki, Finland. Romania. Bună ziua! My name is Corina Cortunanu and I come from Bucharest, Romania. Portugal. Hello, my name is Fernanda Silva and I come from Lisbon, Portugal. Great Britain. Good morning, I'm Tiffany Stanford. I live in Birmingham and I'm representing Great Britain. Luxembourg. My name is Carol. I live in Luxembourg City and I represent the rich Grand Duchy of Luxembourg. Ireland. Judy from the Emerald Isle. I'm Jane Thompson representing Belfast, Ireland. Sweden. Hey Sam, my name is Monica Brod and I come from the beautiful city of Stockholm in Sweden. Austria. Scott, my name is Karin Friedl. I come from Graz, Austria. Netherlands. Hello allemaal, from the country of tulips and clogs, I'm Vivian Janssen representing the Netherlands. Germany. Guten Morgen, my name is Monika Resch and I come from Thüringen. It's the green heart of Germany. Belgium. Bonjour, I am Anke van der Meers and I live in the center of the European community, Belgium. Bulgaria. My name is Mikhail Nikolov. I'm from Sofia, Bulgaria. Czechoslovakia. Dobrý den, my name is Michal Maláčová. I come from the heart of Europe. I represent Czechoslovakia. Iceland. My name is Vava Harasdottir from Reykjavik, representing Iceland. France. Bonjour, my name is Linda Hardy. I come from the west coast of North. I represent France. บางท่านก็ใช้ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาของตัวเองนะครับ ต่อไปจะเป็นผู้เข้าประกวดที่มาจากแถบเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกกลางและแอฟริกาครับ I'm Il Bulgas and I'm coming from a lovely city, Antalya, and I'm representing Turkey. Israel. Shalom, my name is Zainat Moore and I come from Kiryat Motzin, Haifa, Israel. Kenya. Jumbo, my name is Aisha Liebig and I come from Mombasa, the sunny coast of Kenya. Republic of Malta. Hello, my name is Julianne Camilleri and I come from the heart of the Mediterranean, Malta. Egypt. Assalamu alaikum, my name is Lami Mohammed and I come from the exciting city of Cairo, Egypt. Greece. Kalimera, my name is Sindikiv Marina and I come from the beautiful and historical Macedonia, Greece. Lebanon. Sabah al-Khair, my name is Abi Sharouf. I am from Lebanon. Namibia. Walelepo, from the smile of Africa, I'm Michelle McLean representing Namibia. Cyprus. Kalimera, my name is Melissa Papadopoulou and I come from the birthplace of Aphrodite, Nicosia, Cyprus. Spain. Hola, buenos días. Mi nombre es Virginia García y vengo de Medina del Campo, Valladolid, España. Nigeria. Hello, my name is Sandra Frederick and I represent one of the largest countries in Africa, Nigeria. เห็นคะแนนกันแล้วก็พอจะทำนายกันได้เหมือนกันนะครับว่าใครจะเข้ารอบต่อไปจากหมู่เกาะ British ต่างๆครับ Virgin Islands. From the yachting capital of the world, I am Alicia Burke representing the British Virgin Islands. Turks and Caicos. Hello, I am Barbara Johnson representing the island that's beautiful by nature, the Turks and Caicos ครับวันนี้ Islands. ได้ดังงานมิตรภาพนะครับ Curacao. Bon dia. My name is Michelle de Paula and I'm very proud to represent the most friendly island of the Caribbean, Curacao. U.S. Virgin Islands. From the American paradise, my name is Kathy May Sitteran and I'm from St. Croix, U.S. Virgin Islands. Bermuda. Hello, I am Colita Joseph representing the beautiful islands of Bermuda. Jamaica. Hello, I'm Richard Roden from Kingston and I'm here representing the exotic island of Jamaica. Puerto Rico. Buenos días, my name is Daisy Garcia and I come from Bayamon, Puerto Rico. Guam. Half a day, I'm Cheryl Deborah Payne and I'm from the beautiful island of Nimitz-Hill, Guam. Bahamas. Good morning from the #1 tourist resort of the world. My name is Montella Chipman representing the Bahamas. Mauritius. Bonjour, my name is Stephanie Raymond, bringing you the sun of the Indian Ocean. I come from Albion, Mauritius. Cayman Islands. From the scuba diving haven of the world. Hello, I'm Yvette Jordan. I represent the beautiful Cayman Islands. Dominican Republic. Hola, buenos días. I'm Lisa
Melissa Gonzalez. I come from the Paradise of the Caribbean, República Dominicana. Aruba. Bon dia. My name is Yerusha Raspain, and I represent the One Happy Island, Aruba. Northern Marianas. Day. I'm Imelda Antonio, representing the beautiful islands of the Northern Marianas. ในรอบนี้ที่เห็นคะแนนในชุดว่ายน้ำขึ้นถึง 9 คะแนนเศษๆก็มีจากสาธารณรัฐโดมินิกันนะครับ ต่อไปจากอเมริกาใต้ครับ And I come from Santiago, Chile. Colombia. Buenos días. My name is Paola Turbay Gomez, and I come from the place where the richest coffee is found, Colombia. Brazil. Bom dia, meu nome é Maria Carolina e estou representando a Ecológica Curitiba, Brasil. Ecuador. Hola, muy buenos días. My name is María คนนี้ Soledad ได้ Diab, ขวัญใจ and I ช่างภาพ come ครับ from the beautiful land of the banana, Guayaquil, Ecuador. Argentina. Hola, muy buenos días. Mi nombre es Laura Rafael y pertenezco a la hermosa República Argentina. Bolivia. Hola, buenos días. I am Natasha Gabriela Arana, and I come from the beautiful country of Tarija, Bolivia. Suriname. Hello, Alamal. My name is Nancy Casangaluat, and I live in Paramaribo. I come from Suriname. Peru. Buenos días, I am Aline Arce, I come from Arequipa, a beautiful city of Incas land, Peru. Uruguay. Hola a todo el mundo. My name is Gabriela Ventura, and I come from Montevideo, Uruguay. Venezuela. Hola, buenos días. My name is Carolina Ishak, and I represent a beautiful natural treasure, Venezuela. ได้คะแนน 9 ถึง 3 ประเภททีเดียวนะครับ Hola, buenos días. Me llamo Pamela Farsa, I'm from Asunción y represento a la tierra de los héroes, Paraguay. ครับนี่ครับชุดแต่งกายประจำชาติชนะเลิศนะครับปารากวัยคะแนนที่ปรากฏอยู่นะครับจะถูกนำมารวมกันและเฉลี่ย ผู้ได้คะแนนสูงสุด 10 คนก็จะเข้ารอบ 10 คนต่อไปนะครับ ครับอีกสักครู่เราจะกลับมาพบกับผู้เข้ารอบทั้ง 10 คนครับ And there they are, ladies and gentlemen. In just a few moments, we'll choose 10 of these extraordinary contestants as our semi-finalists, so stay with us. พบกับสิ่งที่น่าสนใจนะครับในตอนนี้ครับ กลับมาสู่การประกวดนางงามจักรวาลปี 1992 จากศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์กันอีกครั้งครับ นี่ก็คือชุดรำไทยที่สวยงามนะครับ ครับซึ่งก็เป็นการแสดงในระหว่างที่เรากำลังรอ Thank you to the wonderful เพื่อที่ dance จะทราบ theater ผล of การ Thailand. ประกวด Well, for the second รอบ year in a 10 row, คน I'm ครับ happy to have as my partner up here in the anchor booth, our special commentator tonight, Miss Universe 1989, Holland's Angela Visser. Hi, Angela. Hi, Lisa. ครับ Good คนที่ evening, เดินเข้ามา everyone. นี่คือ So Angela glad we Visser could- นะครับ Well, นาง I งาม am จักรวาล Angela จากฮอลแลนด์ปี Oh, we do. 1989 ซึ่งเป็นแขกรับเชิญของลิซ่ากิฟ It's เบ a น good ส์นะค group รับ of girls this year, so let's get right down to it. Put you on the line from the start. You've spent the last few weeks really getting to know them. I did. Who impresses you so far as front runners? Well, I can hardly choose. I have like 20 favorites. They're so good this year. But Can't have 20 faves. I know. I have to go, of course, with my sentimental favorite, Miss Netherlands, coming from that country Well, naturally. myself. I know. Miss Thailand is just absolutely beautiful. Miss Yes, she is. Venezuela, Miss India, Miss Iceland. I mean, the list goes on. Well, let me play nationalistic. Now, แต่ what ก็ about บอกว่า Miss ทุกคนดูสวย USA? ไปหมด She always รวมทั้งนางสาวไทยของเราด้วยครับ Pretty sure แองเจล่านี่ก็มาเตรียมการอยู่ในประเทศไทยประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ แล้วก็ได้พบกับนางงามมาทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าจะเลือกได้ประมาณสัก 20 คนได้ We นะค should รับ probably tell our audience that neither the contestants nor the judges can hear what Angela and I are saying here in the anchor booth. No, because that way it ไม่ว่า influences the score or makes it สาวงามทั้ง 2 ท่านนี้กำลังพูดคุยอะไรกันอยู่เนี่ยนะครับ สาวงามที่เข้าประกวด 78 ท่านข้างล่างนั้นไม่ได้ Let's ยิน go นะ back ครับ to the stage now and see who they are. ทีนี้ก็จะประกาศผล 10 คนแล้วครับ Now, this is our first moment of suspense as we now reveal the 10 contestants who continue in our competition. Thank you, sir. ผล You'll มา see แล้ว each ครับ contestant's composite preliminary score on the screen as she comes forward. And ladies, I will read these names in random order. Good luck to all. You're all welcome. ติ๊กก็จะประกาศนะครับผลโดยไม่เรียง Semi-finalists are หมายเลขหรือว่าหลัก Miss ษรใด Australia. ๆ เข้ารอบคนแรกครับมิสออสเตรเลียครับ Georgina's นี่คือ sister จอร์จีนา was เด Miss เฮนี Australia นะครับ 6 years จาก ago. รัฐควีนส์แลนด์ในออสเตรเลียครับ She has not had a Miss Universe since เธอเป็นคนที่ค่อนข้างจะคุ้น 1972. เคยกับเมืองไทยมากเลยมาเมืองไทยถึง 4 ครั้งแล้วนะครับ นี่คือคะแนนเฉลี่ยนะครับ Miss Sweden. ถัดไปครับเป็นนางงามจากสวีเดนครับ To see Monica up there, the Swedish girls do really well in this pageant. They have won 3 times.
Miss India. นี่นางแบบจากบอมเบย์อินเดียนะครับ Just for the fun of it, she just won it, in fact, a few weeks ago. Miss Netherlands. เนเธอร์แลนด์ครับฮอลแลนด์ ก็เป็นไปตามความคาดหมายของแองเจล่านะครับว่าเนเธอร์แลนด์นี่ก็น่าจะเข้ารอบ10 คนแรกนะครับ Miss New Zealand. แล้วครับ Miss New Lisa told Zealand us that all she wanted to do was make the Miss top the 10. Montauk นะครับ I wonder if she might set a new goal of winning the crown now. Way to go, Kiwis. 5 names remain. Miss USA. เอาละครับ นี่คือนางงามจากสหรัฐอเมริกานะครับ So did the odds makers. It's no surprise. นี่คือ Shannon Cheer for the McKittrick ครับ Stars and Stripes. Miss Colombia. Now, the last time Nangam Colombia Colombia won, the นะครับ government built her a mansion and declared her tax exempt โปรเก for ตตาม life. สายตาขอดูคนไทยนะ She ครับ wins There are tonight. 3 left. Miss Namibia. นะครับเข้ารอบเป็นคนที่ 8 นะครับ มิสนามิเบีย คนนี้เมื่อในรอบสัมภาษณ์ก็ได้คะแนนขึ้นถึง 9 ทีเดียวนะครับ Take it all. Miss Venezuela. อันนี้ก็เป็นไปตามตูจีเช่นกันนะครับ มิสเวเนซุเอลาครับ 11 times in the เธอ last เป็น 12 นักศึก years. ษาในสถาปัตยกรรมนะครับในเวเนซุเอลา There is 1 name left. Miss Belgium. มิสเบลเจียมนะครับ When you're over 6 feet tall and look นี่ like คือ Miss แองคี Belgium, แดนเด chances มิ are ส you're นะครับ semi-finals ก็เป็นไปตามความ material. คาดหมายเช่นกัน ได้มาครบแล้วนะครับ 10 คนแรก Ladies and gentlemen, the 10 semi-finalists for the title of Miss Universe 1992. 10 คนเข้ารอบครับออสเตรเลียสวีเดนอินเดียเนเธอร์แลนด์นิวซีแลนด์อเมริกาโคลัมเบียนามิเบีย We เวเน really ซุเอ know, ลาและ sorry, เบล it's เยีย a มครับ tall group of girls. There are at least 3 6-footers up I there. know, and they're so gorgeous, aren't they? They certainly are. We want to remind you that the scores you saw from the preliminaries are now eliminated. Those 10 semi-finalists start from 0 for the continuing ข competition. ณะนี้เมื่อ And ได้ this is an มา important 10 คน point แล้ว because นะครับ at คะ the แน Miss นใน USA รอบ pageant แร this ก year, ๆที่ผ่านมาทั้งหมด Shannon จะ Marketic ถูก made the ลบล้างออกไป semifinals นะ with ค one รับ of the จะ lower เริ่มต้น scores นับ in the กันใหม่ group. But then และ she นี่ก็คือ really came on ส่วน strong. หนึ่ง She ที่ of ทำ course ให้ won the การประกวด crown. นางงามจั These กร girls วาล are นั้น very สนุกสนาน competitive. และก็ตื่นเต้น Anything can happen. And our television audience will see every bit of the จะ competition นับ as it เริ่มนับ happens ศูนย์ live ใหม่ here in นะครับ Bangkok. All right, Angela, swimsuits are coming up ต่อไป next. ก็จะเป็นการเดินใน Any ชุด favorites? ว่ายน้ำ Well, นะครับ Lisa, ทั้ง 10 คน ever นะครับ since Miss Belgium arrived, the แล้วก็ sun จะต่อด้วยชุดราตรี crazy about นะครับ her. Her legs are just as full as แล้วก็ I สัม am. ภาษณ์ I know. If traffic wasn't always stopped here in Bangkok, she could definitely do it. definitely. แองเจล่าก็บอกว่า มิสเบลเยียมนั้นเนี่ยเป็นบุคคลหนึ่งที่เด่นทีเดียวในเรื่องราวของชุดว่ายน้ำนะครับ Day Get over it. Oh, sure, we all do that. in yeah. my dreams. Right. All right, we're going to show you some of the beauty of Thailand as well as the swimsuit competition right after this. โฆษณาครับตอนนี้ ท่านกำลังชมการถ่ายทอดสดการประกวดนางงามจักรวาลครั้งที่ 41 จากศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับทางช่อง7 สีของเราครับจากนี้ไปดิคลาร์กก็จะแนะนำให้เราได้รู้จักกับกรรมการค They're รับ the 9 judges who must choose Miss Universe. Let's meet them right now, an audience. If you would, please hold your applause until we've introduced them all. First is supermodel and TV personality. She's graced the cover of hundreds of magazines and recently made her TV acting debut. She's Kim Alexis. กรรมการ Once คนแรก Britain's นะครับ youngest เป็น Page นาง One แบบ news ชื่อดัง reporter, ทีเดียว he's คิม host อ and เล็กซิส producer ครั of บ 2 hit series, Lifestyles of the Rich and Famous and Runaway. Show business personality, Robin Leach. คนนี้เป็น An ผู้ดำเนิน international รายการ concert and recording Rich and star Famous and an นะครับ Robin anti-apartheid Leach activist. She's South Africa's most famous entertainer, Miriam Makeba. อันนี้ He and เป็น his ศิลปิน orchestra sell out concerts มิเรียม from มา New คิ York บา to นะครับ Peru with platinum albums and 2 Grammy nominations. He's Nicaragua's Prince of Salsa, Luis Enrique. Vice President of Talent Luis for Warner Enrique Brothers. ครับเมื่อสัก She ครู่ has นี้ cast ของ hit คอนเสิร์ต movies and discovered such legends as Glenn Close, Dustin Hoffman, and Robert Redford. She's Marion Doherty. Marion NHL Doherty นี่ All-Star ก็เป็น with ผู้ที่ 274 goals in 12 คัด seasons. เลื He อก joins บุ the คคล new ที่มา Tampa แสด Bay งในภาพ Lightning ยนต this ร์มาก year. มายเลยนะครั He's บ Canadian hockey star Ron Duguay. Top tennis pro Ron for 20 Duguay years, ครับเป็นนัก actor, ฮอก current กี้ president น้ำ of แข็ง the ครับ Association จาก of แคนาเดียน Tennis Professionals and Goodwill Ambassador from India. He is Vijay Amritraj. คนนี้นะค Her รับเป็น career นักเทน began นิ on ส the stage, ฝี but มือ she's best ระดับ known โลกจาก today อิน as เดีย the ครับ feisty Sophia on TV's Golden Girls. She's Golden Globe and Emmy Award winner Estelle Getty. A นี่ก็เป็นนั former กแสดงอีกท่านห national นึ่งนะครับ legislator จาก and successful ละคร business ทางโท leader รทัศน์ honored by เรื่ the อง royal Golden family Girl ค for รับ her philanthropic work. She's one of Thailand's most accomplished และ women. ท่านนี้ก็คงรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับคุณหญิง Ladies กั and สิมาศิวิ gentlemen, กรค our รับ judges. ทั้งหมด9ท่าน ครับเราเริ่มให้คะแนนกันใหม่อีกนะครับ I'd like
want to explain our scoring system, which is similar to the Olympics. As each contestant competes, our judges here enter a score ranging from 1.0 to a high of 9.99 into their computer กรรม terminal. การจะให้คะแนน You will ตั้ง see the แต่ judges' names and 0.0 นะครับ Then the 1.0 ไปจน highest ถึง and lowest scores are 9.9 นะครับ eliminated, ในแต่ and ละ the ชุด remaining scores are averaged, like this. Each contestant's average scores คะแนน for จะ the ปรากฏ swimsuit บนจอ interview and นะครับ evening gown competition are added, and the top 6 composite scores will determine the 6 finalists. Well, กรรมการมีชื่อกรรมการ competition is มีคะแนน about to ที่ begin, so ให้ let's go back แล้วก็ to เฉลี่ย today. ออกมานะครับเป็นคะแนนเฉลี่ยแต่ละชุด Thank you, Angela, ผู้ชม very จะได้เห็น much. ครับ อันนั้นก็เป็น Kingdom ระ of บบการ Thailand ให้ is คะ famous แนน for ตามแบบของ beautiful โอลิมปิก flowers, ด้วย and นะครับ its Universe pageant is famous for beautiful women. It's a perfect combination for our first event of the semifinals, the swimsuit competition. Now, as our contestants model swimsuits from Catalina and shoes from Federico Leone, we've asked each young woman to tell us a little bit more about herself, and we'll begin with Miss Australia. การประกวดในรอบนี้นะครับเราก็จะคัดจาก 10 คนเหลือ6 คนนะครับเหลือ6 คนครับ and they come down every weekend and ask me if เริ่ม I'd กัน like to ที่ come out and play. คนแรกนะครับที่ So เข้ารอบ I ก็ love คือ the มิส kids อ in อ my สเตร little เลีย VW จอร์ and จี we นา go เด off เฮ down นี to the ครับ beach for a rollerblade and it's just so much fun and that's how I keep my sanity. ดูคะแนนนะครับ เฉลี่ย 8.857 นะครับ Miss Sweden. I probably describe myself as a very เสียง independent นั้นก็เป็น woman. เสียงของเธอเองนะฮะ I follow ที่ my พูด own ถึงนะครับ instincts and most of all, ตัวเองนะครับ reasonable feet on the ground. นางงามจากสวีเดนครับคะแนนขึ้นมาแล้วนะครับ เฉลี่ยก็คือ 8.686 ครับ Miss India. Health and fitness is very important to me because my father has been an athlete and he raised me to be an athlete, and so for last 5 years I've been working out regularly, and I'm not on a strict diet but I do keep watch on what I eat. นางงามจากอินเดียนะครับ 9.321 สูงทีเดียวนะครับใน 3 คนแรก The biggest change in the last couple of years is that I have become more conscious and grateful of the things that I have. And I think I have a good life and I appreciate that very much. เอาละครับ 9.280 นะครับนางงามจากเนเธอร์แลนด์ครับ Miss New Zealand. มาริกาเดมอนทองนะครับ As very independent people, we get involved in a lot of the world's activities. For example, at the moment we're up there with the America's Cup Challenge, doing very well. And we're a big contributor to the Greenpeace organisation. We are very caring นาง people. งามจากนิวซีแลนด์นะครับคะแนนเฉลี่ยคือ 8.743 ครับ Miss USA. Shannon McKittrick When I จาก look back over อ my เมริกา life, นะครับ I think the things that will really stand out most to me are the relationships that I have with people. Because it's one thing that I've learned, it's not how many zeros are on the end of your paycheck or how many things you can acquire, but just the relationships that you have with people. And I think when it's all said and done, that's all that really matters. เฉลี่ยคือ 8.721 นะครับ Miss Colombia. I think I'm a combination of both my parents because I think like my father, I try to analyze things like him, but I also try to put the heart into stuff like my mother. มิสจากนางงามจากโคลัมเบียนะครับคะแนนเฉลี่ยคือ 9.221 ครับ Miss Namibia. I definitely want a family. I want to have my own clinic, holistic clinic where I can practice massage, as well as maybe give people a little bit more insight into healthy living and a healthy mind with a healthy body. นางงามนามิเบียนี้คือมีเรนร่างที่สูงมากจริงๆเลยนะครับคะแนนเฉลี่ยมาแล้วฮะ 9.243 ครับ Miss Venezuela. I've been a Girl Scout since I was 6 years old. So I had the opportunity to go to camp and have a close contact with nature. I love nature. And I understand the importance of protecting our earth. นางงามจากเวเนซุเอลานะครับคะแนนเนี่ยตั้งในรอบผ่านมาก็9มาตลอดนะครับรอบนี้ก็เป็น 9.357 แต่อันนี้เป็นคะแนนที่ตั้งต้นใหม่แล้วนะครับ Sometimes I just have to do something different. Like the time I did bungee jumping from a bridge in Austria. Once I went parasailing in Cancun. I don't know why I did it, but I just wanted to, and I'm very glad I did it. แองคีแวนเดอร์มิชนะครับคะแนนเฉลี่ยมาแล้วครับ 8.98 ครับในรอบ
แรกของ 10 คนนะครับ Thank you, ladies. That completes the คะแน Catalina นนี้นะครับ swimsuit ชุดว่ายน้ำจะ competition ต้อง for ถูก Miss นำไปรวม Universe กับคะแนนในชุดราตรีแล้วก็ 1992. การสัมภาษณ์นะครับ เป็นเพียง1 ใน 3 เท่านั้นนะครับที่จะคัดให้เหลือ 6 คนครับ เราจะกลับไปฟังลิซ่ากับ They are pretty close to perfect. Let's take a look now. We'll show you how the judges scored this part of our competition. Miss Venezuela, everyone said she would do well. She is. She's out in front of swimsuits. คะแนนสูงสุด Followed นะครับ very closely ใน with ชุด Miss ว่าย Angela น้ำ by Miss India. Your fave. Oh, yeah. Miss Netherlands is right up there, and here's how the other 7 Venezuela, India, semifinalists ranked in Netherlands, swimsuit competition. Namibia, Now, Colombia, as the winner of this Belgium นะครับ competition, Miss Venezuela 6 อัน receives ดับ a แรกนะ $1,000 cash award or a $2,500 photo modeling contract from Catalina. That's a great prize. A lot of these girls are models. All right, the contestants are backstage now, changing into their After 5 dresses. So we thought we'd take a moment here to prove that those swimsuits are not just for modeling. They're also for having fun in the sun in Thailand's beautiful resorts. ตอนนี้ก็จะพาไปเที่ยวแล้วนะครับ ไปดูว่าสาวๆไปเที่ยวกันที่ไหนบ้างนะครับ ก็ระหว่างที่ผู้เข้าประกวดกำลังเตรียมพร้อมสำหรับการสัมภาษณ์ใน Thailand is ช่วงต่อไป famous นะครับ for its เราก็ไปชม beautiful ภาพ beaches. สาวงามในชุดว่ายน้ำสวยๆจากแคทาลีนานะครับ And the contestants agree พร้อมกับความสวยงามของทิวทัศน์เมืองไทยเราครับ นี่ก็ได้โชว์ความสวยงามของชายหาดในเมืองไทยครับ Some of the girls met new friends. All kinds of new friends. ภาพความงดงามต่างๆ เหล่านี้ครับถูกถ่ายทอดไปยังสายตาผู้ชมในอเมริกาและก็ทั่วโลกกว่า 600 ล้านคนครับ ก็ชมพร้อมกันไปทั่วโลกนะครับ Some enjoy เวลานั้นก็คงจะ fun and แตกต่างกันออกไปนะครับ วันนี้ก็อาจจะเช้ามากเลยสำหรับคนไทยเราหลายๆท่านนะครับ ที่นิวยอร์กก็3 ทุ่มพอดีครับ กำลังดีนะครับ And they all enjoyed the Dusit Resort's hospitality. Wonderful. And everybody got wet with the traditional good luck splash of water for Songkran, the Thai New Year. นี่ก็เล่นสงกรานต์กันนะครับ มาอยู่ในเมืองไทยเรา1 เดือนล่วงหน้านะครับ Yes, beauty is everywhere in Thailand's resorts. It's no wonder some of the contestants are going to No. stay here in Thailand on vacation after the pageant. All right, the next part of the competition, Angela, is I think probably the most revealing for me anyway. These are the interviews. Now, you have interviewed all of these girls. I did. Who do you think will do well? Well, we have to really watch Miss Australia. She has actually been in Thailand before working as a model. She speaks a little Thai, and I think she should get the prize for the biggest eyes Aren't in the they pageant. gorgeous? They love her แอง here. เจล่าก็ทำนายว่าในรอบ And สัม of ภาษ course, ณ์นี้ Miss มิสออสเตรเลีย Netherlands คงจะทำได้ดีทีเดียว sweet natural quality. รู้สึกว่ามิสออสเตรเลียเคยมาประเทศไทยแล้วพูดไทยได้บ้าง เคยเป็นนางแบบลงปกนิตยสารในเมืองไทยเราด้วย She's a นะครับ wild woman. She really is. Well, that's Oh, that yeah, Kiwi she's great. spirit. Yeah. All right, we're going to be back in just a moment with those unrehearsed, unpredictable interviews. So อีก stay สัก with ครู่กลับมาพบกับการสัมภาษณ์ครับ การจักรวาลครั้งที่ 41 ที่จัดขึ้นในประเทศไทยกันต่อนะครับ ในรอบนี้ผู้เข้ารอบ 10 คนก็จะได้รับการสัมภาษณ์เพื่อคัดให้เหลือ 6 คนนะครับ ก็เป็นการตอบคำถามที่เกิดขึ้นสดๆ ไม่มีการเตรียมตัวกันมาก่อนนะครับ เพื่อดูความคิดเพื่อดูบุคลิกภาพและก็เนื้อหาสาระของ and the คำตอบ content of นะครับ their responses. And we'll begin with Miss Australia, Georgina Dennehy, who's 20 years of age. She's a professional model who enjoys rollerblading, swimming, and cycling. This isn't your first trip to Thailand. Were you here on work before or pleasure? Yes, it's actually my 3rd trip. I came about 3 years ago to do some work with an Australian fashion catalogue. And then I came back last year for a holiday and I ended up modelling again. You obviously like the culture here. What charms you about Thailand? It's definitely the people, the Thai people. They're always smiling, always very happy. And also their natures. They're very artistic people too. It's very lovely to see. Are you heavy into Thai food? I love spicy food, yes. You don't look like the type of person that likes spicy food. Did you learn any of the language? I learnt a little bit. Could you give me a sample? Our Thai friends will probably laugh at both of us, but try. I'll try, okay. Kop Kum Maka, Thailand.
What does that mean? Ah, they understood. What did you say? I just said thank you very much, Thailand. Thank you so much. Miss Australia, if you'd step over here for the judges, ผ่าน please. ไป This is Miss จอร์จีนา Australia. เดเฮนีจากออสเตรเลียนะครับเธอก็บอกว่าเธอนั้นประทับใจในคนไทยมิตรภาพของคนไทยแล้วก็ชอบอาหารไทยด้วยนะครับ Next is Miss Sweden, Monica Broda. She is a 19-year-old amateur photographer from Stockholm who enjoys the outdoors, planning a trip around the world. That sounds kind of exciting. How long will you be gone? I will be gone about 1 year, and I want to start in Australia. Will you travel alone? No, with a very good friend. Where will you go eventually? I plan to go first to Australia, then I think I finish my trip to USA. Sounds like a long time. Obviously, you like to travel. Why? I think it's experience for me, and I see very new things in the world, and I think it's very important for every person, because you have to see the poor, you have to see the rich, you have to see everything, because it's not only you in this world. So I think it's a good idea to go out. Very good learning experience. Will you come back and visit Thailand? Of course. Thank you so very much. It's nice to have you with us. Miss Sweden, if you'd ครับ step นั่น over คือ here มิส for สวี the เดน judges. นะครับมอนิกาบราดนะครับเธอบอกว่าเธอเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวไปทั่วโลกทีเดียวนะครับเพื่อหาประสบการณ์ใหม่ๆและแน่นอนเธอจะกลับมาเยี่ยมประ This เทศ is ไทยอี Miss กนะครับ India, Madhu Sapri, who's 20 years of age, a model, recent college graduate, junior national gold medalist in track and field. You're a very serious athlete. Who's your coach? My father? Is he difficult? Not really. He's been very, he's like a friend. I fight with him, but we are back together again. But when he has to be strict, he's very strict. You say you fight with him. What do you fight about with your father, coach? Most of the time, many times I go late night out for parties, and in the morning I can't get up for jogging, so he'll come and put water on me, or, pinch me or something, so that time we fight. Is he here in the audience? Yes, he's sitting right there. I don't know if we can get a camera to him, but he's saying, oh, she throws water. All right. ครับนี่คือคุณพ่อของมิสอินเดีย Might นะครับ have been easier. You're obviously well trained. What sort of a person are you now with all of this heavy-duty training? I can say that I have learned a lot after coming here, and I know how to take care physically, how to be fit, but after coming here, I know how to behave and how much I have to improve upon more. So I think I'm not perfect, but a little bit okay. I think you're a little bit okay. Thank you. Please, if you will, step over here. This ครับ is นี่คือมา Miss ดู India. สัปรีนะครับนางงามจากอินเดียนะครับเธอเป็นนางแบบอาชีพ แล้วก็เป็นนักกีฬาด้วย ซึ่งเธอบอกว่าคนที่เป็นโค้ชให้เธอก็คือคุณพ่อนั่นเองซึ่งเข้มงวดมากทีเดียวนะครับซึ่งบางครั้งก็มีการทะเลาะเบาะแว้งกันตามภาษาพ่อๆลูกกันบ่อยทีเดียว Speaks 4 languages, luckily for me, one of which is English. What มาถึงนางงามจากเนเธอร์แลนด์ครับ วิเวียนเจนเซนครับ It means that if you finish this school, you're a European specialist, because there are no European specialists yet, and it's coming nearer and nearer. So if you are a European specialist, you can probably get a very good job. What will you do when you finished your studies? I would like to work in France, in Paris, because it's a really romantic city, and I like the people a lot. I like the French culture, so I would like to begin an advertisement agency. Right, now, that's the serious side about you. Let me find out a bit about your hobbies. You told me you're going to learn to ride motorcycles? Yes. Why? It's not very ladylike, huh? Yes, I'm busy with my driving license, and when... Wait a minute, for automobiles? Yeah. Do you know how to drive a car? Yes, I do. But in Holland, you need also a license to drive a motorcycle. May I suggest learn the car first? I have already learned to drive the car. Don't worry. Much good luck. Let me know when you're on the road. Miss Netherlands, if you will, step over here, เนเธอร์แลน please. ด์นะครับวิเวียนเจนเซนบอกว่าในที่สุดแล้วเนี่ยนะครับเธออยากจะทำงานทางด้านโฆษณานะครับโดยที่จะทำในประเทศฝรั่ง Next เศ is ส Miss ด้วย New เป็นคน Zealand, ที่ชอบ Lisa de ขี่มอเตอร์ไซ Montauk. ค์ She's มากเลยนะ 21 ค years รับ of age. She enjoys bungee jumping, whitewater rafting, parasailing. You are a thrill seeker. I am a thrill seeker. Let me turn you just this way slightly, if I may. We'll get a better look at you. Why do you like dangerous things? Because I think life is short enough as it is. Why worry about what's around the next corner? Just take a dive and do it. Have some fun. Does your family worry about you? My mother, she refuses to come along and watch these events, so... Someone told me during the course of the week you were raised next to a cliff. Did you live near a... No, I did the bungee jump off a 150-foot cliff. It's a ramp that went off the cliff, and I just fell off it.
You had no hesitation about doing this? You can't. If you hesitate, you won't do it. No, I wouldn't do it to begin with. When you return home, you're going to go into music of some sort? I love the whole aspect of the entertainment business. I'd like to get into TV as well as sing a little bit, as I do already. So yeah, the whole package deal. You're going to form a band? I'd like to, yes. Men and women? A female band. All females? Yeah. Much good luck. Thank you so much. This is Miss New Zealand. นี่คือ You Miss step New over Zealand นะ here. ครับลิซ่าเดมอนทอล์กนะครับเธอบอกเธอเป็นคนที่ชอบผจญภัยชอบเรื่องท้าทายนะครับโดยเฉพาะยิ่งการกระโดดหน้าผาที่สูงถึง 150 ฟุตทีเดียวนะครับเธอชอบธุรกิจบันเทิงโดยเฉพาะอย่างยิ่งทางด้านโทรทัศน์แล้วก็การเป็นนักร้องด้วยนะครับ That Miss New Zealand, แล้ว5 คน She's really, she's got that go มา for it ดูคะแนน attitude. นะครับใครนำ All อยู่ right, สำ coming หรับ up 5 คน next, who do แร you ก think? Well, Miss Venezuela, I just know for sure. She's so cool and collected. She will do great. And Miss Colombia, you have to watch for. She's very fast on her feet. She speaks fluently English because she's lived in the United States for 8 years. This girl is hard เดี๋ยว to เราจะมาดู rattle กัน them. นะครับว่า Miss USA ที่ is แองเจ in the ล่า next ทำนายไว้นั้นว่า coming up. ใน 5 คนถัดไปนั้นมิสเวเนซุเอลากับมิสโคลัมเบียนั้นจะทำได้ดีจริงๆ อย่างนั้นหรือเปล่านะครับ I'm actually going to look for her parents in the audience when we come back and have a little chat with them, see how they're holding up. I love the shots of the parents. There's such hopefulness there. All right, back with the rest of the interviews in just a moment, right after this word from CoverGirl. กลับมาสู่การถ่ายทอดสดการประกวดนางงามจักรวาลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้แองเจล่าวิเซอร์จะพาเราไปที่ไหนนะครับ แน่นอนครับเห็นใส่หมวกอย่างนี้นี่คือคุณพ่อคุณแม่ของนางงาม Those are 10 อเมริกา successful อ young เมริกา women. นะครับ One is Shannon's strongest asset is when you give a microphone to her, because then that inner beauty really begins to shine out. So I think she'll do quite well. คุณแม่บอกว่าในรอบสัมภาษณ์เนี่ยแชนนั้นคงทำได้ดีแน่ๆเลยเพราะว่าเธอเป็นคนที่ว่าถ้ามีไมโครโฟนจ่อที่ปากแล้วก็พูดได้ดีทีเดียว Participating with the other women? You're a proud daddy, huh? Little butterflies, I guess, huh? I think so. Well, Lisa, I think all parents must be so nervous at this ช่วงนี้คุณ moment. พ่อคุณแม่หรือว่าญาติพี่น้องที่มาร่วมเชียร์กันอยู่ในศูนย์ประชุมแห่งชาติเศรษฐกิจก็คงกำลัง All ลุ้น right, กัน if อยู่ Miss น่าดูที USA เดียว is นะครับ going to finish well in the interviews, มากัน here's เกือบ who ครบ she นะครับ has to ขาดพ่อ beat. คุณแม่และ Let's ก็ check the ญาติ scores for you in the last group of 5. Miss India is the one to go 5 คน for แรก here. นั้นอินเดีย They นำ were มาครับ all โด่ง charming. เลยครับ Miss New Zealand's in second place, as you can 9.508 see. เฉพาะ Those สั are ม the ภาษณ์ scores นะครับ for the first 5 interviews. Right now, นี่เป็นคะแนน we อีก want to go back ส่วน to the หนึ่ง stage ใน and 3 see นะครับ if ที่ Miss จะไป USA รวมกับ can do it. ส่วนแรกก็คือชุดว่ายน้ำที่ได้เห็นไป Well, แล้ let's ว continue now with our interviews and meet the remaining มาดู 5 กันนะครับว่า semifinalists. This การ is สัม Miss ภาษณ์ USA, ในอีก Shannon 5 Marketic, who's คน 21 หลัง years นั้น of เป็นยังไง age, เริ่มกันที่ scholarship Shannon Marketing Miss a USA ครับ couple of books, planned to attend law school. That's a pretty interesting background. You were raised on a ranch, though. So I was. Where? In Wickenburg, Arizona, Cattle ranch? cattle ranch, 8,000. Did you help with the chores? Well, I helped round up cattle, yes. Are you a good horsewoman? I mean, would you like to live on a ranch or a farm the rest of your life? The rest of my life, that's kind of pushing it, but I'd like to have a place in the country so that I can have my kids appreciate the value of raising animals and caring with them. Now, you're going to study law. If you graduate and get your degree, what would you do? Well, I'd like to be a child defense attorney and defend abused children in Los Angeles and work for the state and do that. I think I'd be most efficient that way. What do you think is the biggest problem young people face in, specifically in the United States or around the world? A lot of kids don't have the support of a strong family, and I think that that's something that leads to substance abuse and further disorders like that. So I think that's at the root of most of our problems in America. And probably around the world. Good luck to you. Thank you very much. If you'd step over there for the judges, Miss เติ USA. บโตขึ้นมาในชนบทในรัฐแอริโซนานะครับจะชอบขี่ม้ามากทีเดียวและขณะนี้กำลังศึกษาทางด้าน Next กฎ is หมาย Miss อยู่นะครับ Colombia, Paula Turbay. ต่อไปเราจะมาดู Paula, เทโอลา promise เท you เบ I'll นะครับ pronounce จากโคลัมเบีย your name correctly. It's Turbay. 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 Oh, I had it right the first time. Shouldn't have tried. In English, in Spanish, it's Turbay. You'll see. You're a third-year university student majoring in psychology. You want your translator? You're comfortable. No, right now I'm comfortable. You'll come if we need you. All right. You're majoring in psychology. What do you hope to do with your career? Well, my mother and I have a school for children with learning disabilities, so I decided to study psychology so I could continue with my mother's work. Your mother has the school. Your father has a PhD. One of your uncles was a government official. With all of your family's accomplishments, does this worry you or inspire you? It inspires me because, well, people in my family have tried to do their best, their work relaxed, so that inspires me to do my best and to kind of be the head of my family, be somebody important, and make them feel proud of me. What will be the first thing you will do when you go home to Colombia?
I guess the first thing I will do is tell my Colombian people how proud I am to be in the top 10 and representing my beautiful country, Colombia. Thank you very much, Miss Colombia. If เท you'd โอลา step เท over เบ here to the นะครับ judges. เธอกำลังศึกษาในชั้นปีที่ 3 สาขาจิตวิทยา แล้วก็บอกว่าคุณพ่อคุณแม่ของเธอนั้นมีโรงเรียนสำหรับเด็กที่ไม่สมประกอบด้วยนะครับ สิ่งแรกที่เธอจะทำเมื่อกลับไปสู่โคลัมเบียก็คือไปบอกกับชาวโคลัมเบียนว่าเธอนั้นภูมิใจแค่ไหนที่เป็น 1 ใน 10 ในวันนี้ครับ National model. Namibia is in Africa, of course. What's it like growing up there? How many people are there? There's 1.4 million people in a country that Switzerland could fit into 20 times, so it's quite a large space. What do you like most about living there? The cleanliness, unpolluted countryside, and plenty of space. We have so much beautiful countryside that we can travel around in. Not many towns. In fact, only one capital city and about 17 towns. Is it unusual for you to come to a place like Thailand where there are millions of people so close together? Yes, it is. It's very different for me. When you were 14 years of age, you went off, let us see what it says here, to Madrid to model. Were you worried about that? Yes, at first I was, but I think after a while you get quite used to being around a lot of people, and you get acquainted with the bustle of everyday life and the chaotic streets and shops. You look like you can take very good care of yourself. Please, if you will, มิ step เชล over แมค here ค for ลีน the นะครับ judges. This จาก is Miss นามิเบียเป็นนางแบบอีกคนหนึ่งครับที่เข้าประกวดในวันนี้นะครับเธอมาจากประเทศที่มีพลเมืองเพียง 1.4 ล้านคนเท่านั้นและก็ไม่มีมลภาวะที่เป็นพิษด้วยนะครับเธอก็บอกว่าค่อนข้างยากทีเดียวที่มาอยู่ในเมืองไทยซึ่งโดยเฉพาะกรุงเทพซึ่งมีประชาชนหนาแน่นทีเดียวนะครับ No? All right today? All right. She's a university student studying to be an environmental architect. What is an environmental architect? Well, an environmental architect is an architect that creates spaces, pleasant spaces for humans, but spaces in which you integrate nature inside. You feel nature, you feel maybe the rain, or why not the flowers, the colors of the flowers inside in the sun of your house? Do you have to be artistic to do this? Of course. What other things do you do to help the environment other than study and work on it? Well, I've been working with environmental groups in my country, and when I go back, I will start preparing, oh, I missed the word. Well, That's not to worry. You are doing so well. I'm amazed you were worried about the... Have you studied English a long time? well, I studied in a bilingual school when I was little, so that's why I know speak English. One quick thing. Light side. What do you do to relax? I just put my hands together, I close my eyes, and I think and I go away into nature. Much good luck to you. Thank you so much. Miss Venezuela, if you แค step โร over ลี here. นาอิซักนะครับจากเวเนซุเอลานะครับเธอเป็นหนึ่งที่เป็นนักอนุรักษ์นะครับเพราะว่าเธอเป็นคนที่รักศิลปะแล้วก็กำลังศึกษาการเป็นสถาปนิก Next ทาง is ด้าน Miss สิ่งแวดล้อม Belgium, ด้วยนะครับ Anke van der Meers. She is 19 years of age. She speaks 5 languages, enjoys parasailing and bungee jumping. When you're not jumping off bridges, what do you do? I study law. You study law. Yes, in Antwerp. Is it difficult? No, it's not that difficult if you're very interested, and that's what I am, so. If you get your degree in law, will that be your career or something else? My big dream is to become movie star, but if I get my degree in law, I'd like to work in the international law, because Belgium is now the center of the European community, and I'd like to work in the government of the European community. This is probably a silly question. What do you think is more difficult, being a movie star or a lawyer? I think a lawyer, because I like more to be movie star, and if you like something, it's easier to do. All right, fair enough. How would you describe yourself in 1 or 2 words? 2 words, determined and confident. Thank you very much. If you will, please step over here. This is ครับ Miss แอนที Belgium. แวนเดอร์มิชนะครับมิสเบลเยียมเธอบอกว่าขณะนี้เธอกำลังศึกษากฎหมายอยู่นะครับแต่ว่าเธอก็มีหนทางเลือกกับชีวิตอยู่ 2 อย่างคือถ้าไม่เป็นนักกฎหมายระหว่างประเทศก็เป็นดาราภาพยนตร์แต่ดูเหมือนจะชอบเป็นดาราภาพยนตร์มากกว่านะครับเป็นคนที่บอกว่าเธอมั่นใจในตัวเองสูงมาก They were absolutely great. I know you want to see how the ครบ judges ไปแล้วนะ scored ครับ this 10 คนครับ competition. So let's สัมภาษ check ณ์ it เรียบ out. ร้อยแล้วดูคะแนนครับ Miss Colombia is out in front, followed by Miss Venezuela. Very close for third place with Miss โคลัมเบียนำมาแล้ว Namibia. ครับทั้ง 10 คนเนี่ยค High รับ scores for the girls. They did very well in the interviews. The contestants have 9.643 now completed 2/3 of the semi-final competition. ผ่าน Soon ไป we will see 2 ใน the other 3 third แล้วนะครับ as the girls compete in evening gowns. Right now, ยังมีคะแนนอีก contestants, 1 while ใน they 3 change ที่มา into จากชุด their ราตรี dance นะครับ dresses for a fabulous musical number, we thought you'd like to join them in หลังจาก exploring ที่รว the มคะแนน sights ทั้ง and 3 ส่วน sounds. แล้วเราก็จะได้ผู้ที่เข้ารอบ 6 คนครับ
The first word to learn in นี่ก็ Thai คื is อใน sanuk, ช่วง which means ที่ fun. จะเผยแพร่ Word to learn is เรื่องราว shopping. เกี่ยวกับ So ประ let's เทศ start ไทย saving นะครับ some of that pretty Thai money. Our delegates headed straight for the Mall Shopping Center in downtown Bangkok. ก็เป็นการแนะนำสถานที่ที่ There น่า they สนใจ picked up, ต่างๆ ใน oh, กรุง a เท few พนะครับ baubles, bangles, and beads. Thailand's famous floating market is like a mall on นี่ก็ water. คือตลาดน้ You can bet our delegates tried their hand at a little local bargaining. There was a quiet moment to pay respects at the shrine of Prapatom, one of Thailand's 32,000 temples. Back at their home away from home, the Dusatani Hotel, the contestants got a close look at artists creating some of Thailand's beautiful handicrafts. Some of our ladies even tried creating a few masterpieces of their own. Elephant rides are a highlight at the Rose Garden. ส่วนสัมพรานนะครับ There, our contestants were treated to a show of traditional Thai music, dance, and ceremonies. Girls even joined in. Great manicure. Watch your step. This was like a mini parade of nations, complete with every country's flag. Then the girls changed into Catalina sportswear, which is almost as lively as Thailand's famous spicy food. มาอยู่1 เดือนคงได้รับประทานอาหารไทยเข้าไปเยอะทีเดียว Ogilvy นะครับ hosted a seminar on hot oil treatments with Pode, one of Thailand's leading hairstylists. ตรงนี้ Let's นะ face ครับ it, คือ everybody จะเป็น loves ส่วนที่ประเทศไทยนี่จะได้มีส่วนในเรื่องของการประชาสัมพันธ์ มากทีเดียวครับ By then, the ladies had learned the most important words in Thai, Kap Kun Ka, thank you. Well, the girls love being tourists in Thailand, but there have also been some very special moments of fun and competition during pageant week. นี่ก็ The มาพู press ดถึง photographers covering the Miss ขวัญ Universe ใจช่าง pageant helped ภา to พนะครับ select Miss Photogenic. These girls are so gorgeous, it's tough work. Hey, somebody's got to do it. And we will now find out together who they choose. The winner for the 1992 Miss Photogenic Award is Miss Ecuador Soledad Diallo. มิสเอกวาดอร์ได้รางวัลนี้ไปนะครับรางวัลขวัญใจช่างภาพ ที่เป็นการประกาศผลเมื่องาน Miss Universe Presentation Show นะครับเมื่อวันที่ The Best National Costume Award was voted on by a นี่ distinguished เป็นชุด panel ประ of จำชา Thai ตินะครับที่ judges. ฮือฮามากทีเดียวคือ โดยเฉพาะนางงามจากปารากวัยนะครับ Best National Costume Award goes to Miss Paraguay. ซึ่งไม่ค่อยเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจนะครับ เพราะเธอนั้นสวยสง่าและในชุดที่เรียกว่าตระการตาที่สุดในงานนั้นนะครับหนักมากทีเดียวชุดนี้ คุ้มกับที่ Spend มา a ถึง lot เมื of องไทย time working together and getting to know each other. Then they vote among themselves for Miss Congeniality, which is a นี่ real กำลัง honor. แจกบัตรเพื่อจะลงคะแนนนะครับนางงามมิตรภาพต่างคนต่างลงกันเองครับ ว่าจะเลือกใครในพวกเธอ ซึ่งอันนี้ก็เหมือนกันนะครับไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจมิส Now watch เธอ us เป็น see เคย accept เกิด her นี้ก็เป็น trophy. คนที่มี That's มนุษย great. สัมพันธ์ดีเยี่ยมกับทุกๆงานที่เธอไปในระหว่างหนึ่งเดือนที่อยู่ในป Everybody's ระเทศไทย favorite นะครับ moment is the emotional first meeting between the contestants and their เรา Miss Universe ห little นูน้อยนาง sisters. งามจักรวาลนะครับที่มีการคัดเลือกน้องหนูจากเมืองไทยเรานะครับเพื่อจะร่วมในการเดินในชุดราตรี อีกสักครู่หนึ่ง คงจะประทับใจกันมากทีเดียวเพราะหลาย You'll คน see the ก็ little ร้องไห้ sisters กันใหญ่เลย again นะครับ during the evening gown competition. They're so adorable. When we come back, the contestants, อีก the สักครู่หนึ่ reigning ง Miss นะครับเรา Universe, จะได้ and ชม some การประ exquisite กวด Thai dancers ใน will รอบ entertain ข you อง with a ชุด musical ราตรี production ครับ number. That's all right after this. ประกวดนางงามจักรวาลครั้งที่ 41 จากประเทศไทยกันต่อนะครับ และในช่วงนี้ก่อนที่ท่านจะได้พบกับการประกวดในชุดราตรี เรามีโชว์มาให้ชมชุดหนึ่งด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นการแนะนำนะครับผู้ที่มีส่วนร่วมในการผลักดันให้มีการจัดนางงามจักรวาลในประเทศไทย and businessman and entrepreneur Kunkari Kanjanapat. ก็มีท่าน Now พลตำรวจ anybody เอก who เผ่า has สาร visited สิน Thailand will tell you that moving through the streets of Bangkok can be quite an adventure. You can zoom through traffic on a three-wheel tuk-tuk taxi or float down the canals on a boat. But our contestants think the best way around Bangkok is dancing in the street. And here they are in their ก็ dresses พู by ด one ถึง of การจราจรใน Thailand's เมืองไทย designers, นะครับ Rapi. Joining them is the reigning Miss Universe, Lupita Jones. ก็ Ladies, นำเรื่อ the งราว city ของเมือง is ไทยมาร้อย yours. ริงเป็นโชว์ที่ผมพูดถึงเมื่อสักครู่นี้แหละครับเชิญเลยครับ Everybody dance
โชว์ที่ใช้ชื่อว่า Dancing in the Street นะครับนำโดยนางงามจักรวาลเมื่อปีที่แล้วนิติกาโจนส์ครับแล้วก็นำเอาของเด่นๆของเมืองไทยนะครับมาร่วมในโชว์ด้วยไม่ว่าจะเป็นเรือนะฮะหรือว่ารถตุ๊กๆครับหรือว่ามอเตอร์ไซค์นะครับกลับมาพบกับลิซ่าและก็แองเจล่า Way to go, girls. The audience appreciates them, and they were wonderful. All right, well, since the girls changed into their evening gowns too, we decided that we would change as well. Beautiful as ทั้งสอง always. ท่านนี้ก็เปลี่ยนเป็นชุดราตรีไปพร้อมๆกับบรรยากาศที่จะเข้าสู่ต่อไปนี้นะครับ ไม่ยอมน้อยหน้าผู้เข้าประกวดครับ So happy. This is my favorite part of the evening with the gowns. Who stands out in this competition? You really have to watch from Miss Belgium. She designed her gown herself, and she said she แอง was เจล่าบอกว่า inspired by Little ใน Mermaid. รอบนี้คนที่จะเด่นมากๆคือมิสเบลเยียมเพราะว่าเธอเป็นคนที่ออกแบบเครื่องแต่งกายเองด้วย And นะ Miss ครับ Namibia, that walk. She's been a runway ถัด model มาก็ since เป็น she มิส was นามิ 13. เบียนะครับ She works เพราะว่า that เธอเป็น stage. นางแบบอาชีพด้วย Really should mention Miss Venezuela as well. Oh, when she came on in the preliminaries, the audience just went, it's just so gorgeous. It is. It's a very beautiful gown. She carries it แต่ beautifully. อีกคนหนึ่ง It ที่พ will ลาดไม่ be ได้ก็ the คือมิส battle เว of the เนซุเอ gowns ลา just นะครับ as soon as we come. เธอสวยสง่ามากในชุดราตรีนะครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านกลับสู่การถ่ายทอดสดของช่อง 7 สีในการประกวดนางงามจักรวาลครั้งที่ 41 จากศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ Welcome back, live in Bangkok. Earlier you saw our contestants meet their beautiful little sisters for the first time, and now those very special little girls are here to help us set the mood for the evening gown competition. มาถึงการประกวดในชุดราตรีพร้อมกับหนูน้อยนางงามจักรวาลนะครับ และนี่คือเพลง You Are My Star ซึ่งเป็นเพลงประจำของการประกวดในชุดนี้นะครับ Ladies and gentlemen, the 1992 Miss Universe Evening Gown Competition beginning with Miss Australia. เริ่มการประกวดในรอบนี้รอบชุดราตรีนะครับด้วยจอร์จิน่าเดเฮนีจากออสเตรเลียครับ เดี๋ยวดูคะแนนไปด้วยนะครับว่าชุดนี้ใครจะได้คะแนนอย่างไร เธอเดินออกมาพร้อมกับหนูน้อยประจำตัวของเธอนะครับน่ารักมากจริงๆคะแนนชุดราตรีออกมาแล้วนะครับ 9.327 นะครับ Miss Sweden. ต่อไปนะครับมอนิกาบราสจากสวีเดนครับ คะแนนของเธอครับเฉลี่ยแล้วคือ 8.971 นะครับ Miss India. นี่คือมาดูสัปรีจากบอมเบย์อินเดียนะครับ คะแนนเฉลี่ยของเธอครับคือ 9.621 นะครับ สูงทีเดียวครับ Miss Netherlands. ต่อไปคือวิเวียนเจนเซนจากเนเธอร์แลนด์นะครับ คะแนนของวิเวียนคือ 9.421 นะครับ Miss New Zealand. นี่คือลิซ่าเดมันท็อกจากนิวซีแลนด์ครับ ค
เฉลี่ยคือ 9.043 ลิซ่านี่ก็เคยผ่านการประกวดมิส World มาด้วยแล้วนะครับ Shannon Markitek จากอเมริกันครับจักรวาลของเราทำให้บรรยากาศน่ารักขึ้นอีกเป็นกองเลยนะครับคะแนนของ Shannon เป็นดังนี้ครับเฉลี่ยแล้วคือ 9.250 ครับ Miss Colombia นี่คือ Paola Turbay นะครับจากโคลอมเบียมาในชุดสีแดงทีเดียวรอบที่ผ่านมาเพโอล่านั้นคะแนนนำมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับในรอบสัมภาษณ์คะแนนของเพโอล่าเฉลี่ยแล้วคือ 9.607 ครับ Miss Namibia มิเชลแมคคลีนจากนามิเบียครับตอนนี้ที่เห็นนำโด่งมาก็คือมิสอินเดียนะครับกับมิสโคลัมเบียตามมาในชุดราตรีนะครับมิเชลเข้ามาในชุดราตรีสีแดงเช่นเดียวกันคะแนนของมิเชลท่าทางจะสูงทีเดียวครับ 9.614 ครับก็ยังตามหลังมิสอินเดียอยู่นิดนึงนะครับต่อไปคือแคโรลีนาอีซอกจากเวเนซุเอลานะครับ9.679 นะครับตอนนี้แซงมิสอินเดียเข้ามาแล้วนะครับ Miss Belgium สุดท้ายนะครับแอนทีแบนเดมิชนะครับจากเบลเยียมคะแนนของแอนทีมาแล้วนะครับเฉลี่ยคือ 9.361 นะครับเพราะฉะนั้นเท่าที่ดูผ่านมานี่จะเห็นว่าในรอบทุกราตรีนี้นำมาอันดับหนึ่งก็คือมิสเวเนซุเอลานะครับแคโรลีนาอีซอกตามมาด้วยมิสอินเดียนะครับมาดูสกรีนเดี๋ยวเรามาดูคะแนนจากคอมพิวเตอร์กันอีกสักครั้งหนึ่งกับลิซ่าและก็Angela, those little girls really do it for me. Let's turn to the monitor now. We'll show you how the judges scored the evening gown competition tonight. Miss Venezuela, she is really pulling the numbers. She's out in front, followed closely by Miss India, also strongly, and Miss Namibia and Colombia neck and neck there for third and fourth place. Remember, these scores are combined with those from the swimsuit and interview จาก competitions นี้นะครับ to ถ้าใครจด determine คะแนน the ไว้ sixth คะแนน finalist ทั้งหมด from รวม Miss เข้าด้วยกัน Universe 3 ชุดครับ 1992. We'll แล้วก็ find เฉ out ลี่ย who อ they อกมา are ครับ right after 6 คน this. ที่ได้คะแนนสดการประกวดนางงามจักรวาลปี 1992 สดจาก We're กรุงเทพ back อีก live ครั้ง now ครับ from Bangkok, and in a few moments the scores will be tabulated. We'll know who the 6 finalists are. But first, here's the reigning Miss Universe, Mexico's Lupita Jones, with the 2 former Miss Universe title holders from Thailand, to give us a closer look at this beautiful and fascinating ตอนนี้เราก็จะได้ชมสารคดีนำเที่ยวเมืองไทยกันแล้วครับโดยลูปิตัสโจนแล้วก็ นิพนาฮิรันกนกนะครับคุณอัปสราด้วย ancient temples dot the landscape, a land of smiles. วันนี้ประเทศไทยของเราก็ได้รับการประชาสัมพันธ์ไปทั่วโลกทีเดียวนะครับ และไม่ลำพังแต่ทิวทัศน์ที่สวยงามในประเทศไทยนะครับยังรวมถึงคำไทยซึ่งกำลังจะกลายเป็นคำนานาชาติด้วย จะสังเกตว่ารายการนางงามจักรวาลในปีนี้นะครับได้ฟังคุณวัชราครับ by King Rama I and houses some of Thailand's great treasures such as the temple of the Emerald Buddha. It is from here that King Bhumibol Adulyadej conducts state ceremonies. For Thailand's royalty, public works is a family affair.
At Her Majesty Queen City Kids Support Foundation, farmers supplement their income while preserving ancient Thai arts. Since the days of Marco Polo, Thailand has been a center for international trade. Today, visitors discover a bustling metropolis where the ancient and the modern stand side by side, where the teachings of Buddha shape a national character ครับ of สารคดี tolerance ชุดนี้นะครับ จะ and ทำให้ผู้ชมทั่วโลกกว่า 600 ล้านคนนั้นได้รู้จักเมืองไท where ย the everyday becomes art, and the fragrance of flowers lingers in the air. When the sun goes down in Bangkok, the nightlife is electric. Our guide for this evening, Porntip Nahirankanak, Miss Universe 1988. Hi, Porntip. Hi, Lupita. How about a little shopping? Lead the way. Let's go. Thailand ที่ gives a ใน new ช่วง meaning นี้ to ก็ the รับหน้า phrase ที่เป็น shopping paradise. ไกด์นำลูบิตาโจนส์นะครับท่องเที่ยวทั่วกรุงเทพทีเดียวโดยรถตุ๊ For ก the ๆของเราครับ adventures at heart, one has only to travel a short way up the Chao Phraya River to find the mystical ruins of the ancient capital of Ayutthaya, once the loveliest city in all of Asia. Its haunting beauty is now but a dream of long ago. ลองทาง Traveling นี้ไป east, ทั่วที we เดียว find นะครับ Timai, จากกรุงเทพ Where ขึ้นไปถึ modern งที่มาย Thai live the traditions of the past, where Brahma, Shiva, Vishnu and Buddha stand together, boundless and eternal. We continue north to Chiang Mai, shrouded in misty mountains. Life for the hill tribes people goes on today as it has for centuries. Hi! Whoop! It is said the most beautiful women in the kingdom are here in Chiang Mai, the Rose of the North. It is also a treasure chest of arts and crafts. It's a short flight ลงไป south ภูเก็ต to the ครับ resort island of Phuket, where its breathtaking beaches and world-class resorts are sure to charm even the most jaded traveler. In Mexico, we say hasta pronto, until we meet again. Thank you. I know I will be back. How about you? ก็คือสารคดีนำเที่ยวไทยนะครับ ซึ่งลูบิตาโจนส์พร้อมทั้งคุณอภัสราจุฬาธิวัฒน์ Thank และ you, คุณ Lupita, พร very ทิพ much. ย์นาค Very วิไรขน nervous ก semifinalists ได้ร่วมใน have ราย joined การ us ด้วย now as นะ we ครับ come to a turning point. And if I may please have this very จุ important ดนี้ piece of นะครับคือ paper. จุดสำคัญอีกจุด These ห are นึ่ the ง names of the 6 contestants who ที่ go เรา on จะ as ประ finalists. กาศ Ladies, once again, ชื่อนางงามที่ read เข้ารอบ these names 6 คน in นะครับ random order. Good luck to all. Our first finalist for Miss Universe 1992 is Miss Netherlands. มิสเนเธอร์แลนด์เข้ารอบ 6 คนเป็นคนแรกนะครับ Next is Miss Belgium. ถัดมานะครับมิสเบลเยียมแองกี้แดนเดมิชครับ Miss India. มิสอินเดียนะครับมาดูสตรีครับ 3 names remain. Miss Venezuela. มิสเวเนซุเอลาเข้ารอบเป็นคนที่ 4 ครับ Miss Namibia. มิสนามิเบียครับ 1 finalist remains. It is Miss Colombia. มิสโคลัมเบียนะครับเข้ารอบเป็นคนที่ 6 ในรอบ 6 คนนี้นะครับ Ladies and gentlemen, the 6 finalists for the title of Miss Universe 1992. ได้มาแล้วนะครับ 6 คนอีกครั้งหนึ่งนะครับมิสเนเธอร์แลนด์มิสเบลเยียมมิสอินเดียมิสเวเนซุเอลามิสนามิเบียและมิสโคลัมเบียครับ จากยุโรป 2 นะครับ จากอเมริกาใต้ Nervous and 2 excited smiles. They are 6 sensational ladies. Judges are going to have a tough time, Angela, I think, narrowing this group down to just 3. Yes, and again, the previous scores no longer count, so these 6 finalists are there on equal footing. จากจุดนี้นะครับคะแนนในรอบที่ผ่านมาก็จะถูกลบล้างออกไปนะครับจะเริ่มนับศูนย์กันใหม่แล้วนะครับ Even more. All right, the judges' questions are coming up, and this is one of the most intense parts. ในรอบ of the ต่อไปก็ competition. จะเป็น And for การ you, สัมภาษณ์หรือจะเป็นคำถามครับ ผู้เข้ารอบจะต้องตอบคำถามจาก So I กรรม have to go การ to Miss Colombia. She finished first in the interview competition. You just have to love her. She's so sweet and really well on her feet. Very charming. And I think Miss India, she's really full of spark. She's funky. I really like her. And Miss Netherlands, what can I say? She's a doll. Have you heard the crowd? They're really จากจุด behind นี้ Miss นะครับ India. จาก 6 ก็จะคัดเหลือ 3 นะครับ ซึ่งแองเจลไทยนะครับ
เมื่อสักครู่นี้ก่อนที่จะเข้าโฆษณานั้นแองเจล่าวิเซอร์ก็ได้ทำนายเอาไว้ว่านางงามโคลัมเบียนางงามอินเดียและนางงามเนเธอร์แลนด์จะเป็น3 คนที่ได้รับคัดเลือกเข้ามาเป็น3 คนสุดท้ายนะครับเมื่อปีที่แล้วเธอก็ทำนายเอาไว้ถูกต้องทั้ง3 คนเลยมาดูกันว่าปีนี้เธอจะทำนายถูกต้องหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ดิคลาร์กกำลังอธิบายถึงวิธีการนะครับโดยมีรายชื่อกรรมการอยู่ในโถนะครับอยู่ในขวดแก้วโหลแก้วขอประทานโทษครับอยู่ในโหลแล้วนางงามก็จะเลือกหยิบชื่อกรรมการขึ้นมากรรมการจะเป็นผู้ถามครับนางงามมีเวลา20 วินาทีนะครับที่จะตอบคำถามนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยอนุญาตเวลาไว้สำหรับการแปลโดยผ่านล่ามด้วยแต่ตอนนี้ดูแล้วคงไม่มีใครต้องการล่ามนะครับในรอบนี้ทุกคนพูดภาษาอังกฤษกันได้ดีหมดเลย All right, let's see. This comes from judge number 1, Kim Alexis. Kim, may we have your question, please? Could you ever marry someone your parents disapprove of? Kim ถามว่า Oh, that's a difficult one. I think I would first try to convince my parents that he's really the right guy for me, but they'd have to know him anyway, so I think my mom knows what's good for me and what's not, but if they would totally disagree, which I doubt, I think I'd go ahead and marry him. คิมอเล็กซิสถามว่าถ้าเผื่อว่ามีผู้ชายที่มารักกับนางงามเนเธอร์แลนด์นี่นะครับแล้วคุณพ่อคุณแม่ไม่เห็นด้วยนี่นะครับเธอจะยอมแต่งงานกับเขาไหมนะครับเธอบอกว่าเธอก็จะพยายามที่จะชักจูงให้คุณพ่อคุณแม่เห็นด้วยก่อนซึ่งก็มักจะเป็นอย่างนั้นนะครับคุณแม่ก็ค่อนข้างจะเห็นด้วยอยู่แล้วนะครับแต่ว่าถ้าเผื่อว่าคุณแม่ไม่เห็นด้วยเธอก็คงจะตัดสินใจตามใจตัวเธอเองอยู่ดีนะครับต่อไปมิสเบลเยียมครับ This is from judge number 5, Marion Doherty. Marion, may we have your question, please? If you were banished... Marion, let me get a microphone to you. Oh. That one is not on. If you were banished from your country... I'm sorry, that's still not on. Marion, hold on. I'm dead. I'll shout it out after you say it. Go ahead. Okay. If you were banished from your country, where would you go to start a new life, and why would you choose that country? If you're banished from your own country and you had to start a new life, where would you go? ส่งนอกประเทศหรือในประเทศไปเนี่ยเขาจะไปอยู่ที่ไหนนะครับ I go to the neighbor country, France. Belgium has 2 parts. It's also a French-speaking part in Belgium, so I'll take to the French-speaking country. I'd like to live then in Paris because I work now part-time as a model with my law studies. And I'd like to work there then and continue the law studies over there because France is also a big country, also part of the European community. แองกี้บอกว่าก็คงจะไปอยู่ในประเทศฝรั่งเศสนะครับเพราะขณะนี้เธอเองก็ทำงานอยู่บางส่วนโดยที่ฝรั่งเศสเป็นนางแบบด้วยนะครับ come down to this. In just moments, Anchor will know if she still has a chance to be the new Miss Universe. Thank you very much. If you'd step back, Miss India, would you come ต่อ forward, ไป please, เป็น and draw a รอบของ question from the board? มาดูนซัปรีนะครับ คำถามแปลกๆทั้งนั้นนะครับ This is judge number 2, Robin Leach. Robin, may we have your question? Robin Leach นะครับ If you could go back into the past and change any event in history, which event would you choose and why? ถ้าย้อนเวลากลับไปในอดีตได้นะครับ If I could change the past, I would love to go back to the day when late Mrs. Prime Minister Mrs. Indira Gandhi was assassinated and she was killed. And I would love to get her back again because I think she had a very dynamic personality, and not only India but all over the world they appreciated her for what work she did, and I would definitely want her to come back. โรบินถามว่าชอบเผื่อว่าย้อนเวลากลับไปในอดีตและเปลี่ยนประวัติศาสตร์ได้จะเปลี่ยนส่วนไหนนะครับมาดูตอบว่าเธออยากจะย้อนเวลาไปในช่วงเวลาที่นางอินทิราคันธีนะครับถูกลอบสังหารอยากจะเปลี่ยนส่วนของประวัติศาสตร์ตรงนั้นเพราะว่านางอินทิรานั้นเป็นวีรสตรีที่ยิ่งใหญ่ของโลกคนหนึ่งนะครับ This is judge number 9, Kun Ying Sasime Sibikorn. May we have your question, please? If you could know one thing about your future, what would you like to know? I wouldn't like to know anything about my future because I like to live my day every day as it's the only day I have in life. And I project my life, but I wouldn't like to know what's in the future. Thank you very much. Please wait here for a moment. ถ้าเผื่อว่ารู้อนาคตได้อยากจะรู้อะไรนะครับแคโรลีนาตอบว่าเธอไม่อยากรู้อะไรในอนาคตเลยเธออยากที่จะทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับ We're about to find out. Thank you very much. Miss Namibia, if you'd come forward, please, and let me stir this up a little bit. Take one of those. Oh, there's still choices.
Here we go. Judge number 8, Estelle Getty. Estelle, may we have your question, please? If you had the chance to go into space for 2 years, accompanied by one other person, who would you want to take along and why? Aside from me. I think I'd like to take my mother along, not because she's a maternal figure for me. She has been the most inspiration in my life in the sense that she has encouraged me to do many, many things. And she gives me emotional support as well as insight into what I want to do in the future for myself as well. She's helped me to prepare my career for the future, which is holistic healing. Thank you very much. Please wait here a moment. ถ้าเผื่อว่าออกไปอยู่นอกโลกไปอยู่ในจักรวาลได้2 ปีนี่นะครับจะไปกับใครยกเว้นดิคลาร์กนะครับเธอตอบว่าเธอจะไปกับคุณแม่ของเธอเพราะว่าคุณแม่นั้นเป็นส่วนที่มีอิทธิพลที่สุดในชีวิตของเธอนะครับและสุดท้ายของรอบนี้นะครับเพลวราเชอร์บาย Here we go. This is judge number 4, Luis Enrique. Luis, may we have your question, please? Would you prefer to live a life full of passion or one of serenity? A life of passion or serenity? Well, I guess a life full of serenity, because when you're serene, that's what you said, it's because you're thinking things and you can't make passion out of your serenity. Very good. Thank you so much. If you'll wait here a moment. ของ Luis Enrique นะครับ Paola said earlier that more ถ้า than เผื่อ anything ว่า in ใช้ life, ชี she วิต wants to อยู่ do ได้ something. ใน2 ส่วนนะครับ And here ในส่วน tonight, ที่ that goal becomes reality. หรูหราฟุ่มฟ่านหน่อยอันนี้แปลตรงตัวออกมานะครับกับในส่วนที่ใช้ชีวิตอย่างสงบสุขเธอบอกว่าอยากใช้ชีวิตอย่างสงบสุขมากกว่าเพราะว่าเธอสามารถสร้างความฟุ่มฟ่าของชีวิตได้จากความสงบสุขตรงนั้นด้วยนะครับ But cash prizes and gifts worth over $250,000. Now here's our reigning Miss Universe, Lupita Jones, to show us what awaits tonight's winner. นี่ก็จะเป็นของรางวัลนะครับที่ Miss Universe หรือว่านางงามจักรวาลจะได้รับครับมาดูครับว่ามีอะไรบ้าง Supply of CoverGirl Cosmetics. CoverGirl redefines the look of the 90s with a range of products as innovative as they are beautiful. CoverGirl, redefining beautiful. Miss Universe receives $7,500 plus a year's supply of Ogilvy Precisely Right, the home perm you just can't get wrong. Precisely Right by Ogilvy, the official home perm of the Miss Universe pageant for the girl who's precisely right tonight. Fresh, clean, and youthful, it has to be a Sassafy. She receives $5,000 plus the new breed of cosmetic and jewelry organizers from Sassafy, designed from the inside out. The look is high energy, high tech, and high fashion. It's a Sassafy. Miss Universe receives 2 first-class round-trip tickets to any Thai Airways destination in the world. From Thai Airways International, the official airline of the 1992 Miss Universe pageant. From Catalina, Miss Universe receives $10,000 cash plus a new wardrobe of Catalina's exciting swimwear and sportswear in fresh, attractive designs and colors. Catalina, the official swimwear and sportswear for the 1992 Miss Universe pageant. From Hawaiian Tropic Sun Care Products, Miss Universe receives a 1-week trip to Hawaii for 2. Hawaiian Tropic, world-class sun protection, available in over 85 countries around the world. Aloha from Hawaiian Tropic. She wins a fun-filled Caribbean vacation for 4 from Crown Cruises. Deluxe suites, casino, dancing, live shows every night, plus exotic island tours, all from Crown Cruise Line. From Minolta, Miss Universe receives $7,500 cash and the incomparable Maxim 7XI SLR system, the world's most intelligent camera, plus a Minolta master camcorder and the world's only autofocus binoculars only from the mind of Minolta. To celebrate its 40th anniversary, distinguished as the first Japanese car manufacturer in Thailand, Siam Motors awards this 1992 300ZX sports car by Nissan. From Siam Motors, a member of the Siam Group. Incredible, a matching ring, bracelet, and earring ensemble. 32 carats of diamonds embedded in 18-karat gold, designed especially for Miss Universe by Frank's Jewelry Creations of Thailand, one of the world's finest jewelers. In addition to winning a stunning evening gown collection of exclusively Sherry Hill creations, she tops off her wardrobe with this gorgeous full-length natural black glamour mink coat from the internationally famous Flemington Fur Company, Flemington, New Jersey. And finally,
an exquisite 18-karat gold ladies Bertolucci watch with 142 diamonds and mother-of-pearl diamonds. From Bertolucci, the finest Italian-designed new Swiss classic for the night. นั่นคือของรางวัลที่นางงามจักรวาลคนใหม่ล่าสุดจะได้นะครับ Did you see that bracelet? Well, it's kind of hard to มูล miss, ค่า I ก็ think. รวมประมาณ Major jewelry. All right, 250,000 เหรียญ last นะ year ครับ at this point in the evening, I asked you to pick the final three. Now, you were right. Lisa, you had to tell me that right now. Well, I expect you to keep the winning streak going, Angela. Let's hear it. Lisa, I really, it's so difficult. I wish I had a calculator somewhere. I don't have space in this dress, so I have to go with my instincts. Miss India, Miss Absolutely. Venezuela, and you know, it's a toss-up between Miss Namibia and Miss Netherlands. I mean, my heart, I just don't know. I say Miss Namibia, but I'm really... การเฟ้นหานางงามจักรวาลคนใหม่ดำเนินต่อแล้วนะครับจาก78 คนคัดมาเหลือ 10 จาก 10 เหลือ 6 และจากนี้จะเหลือ 3 คนนะครับ New Miss Universe. I'm getting nervous now. Ladies, I'll read these names in random order. The final three. Miss Namibia. Miss Namibia เข้ามาแล้วนะครับเชื่อมันเลยครับ Miss Colombia เข้ามาเป็นคนที่ 2 นะครับ Miss Colombia ครับเทวราเซบายครับ and Miss India Miss India เข้ามานะครับเป็นคนที่ 3 ในรอบ 3 คนสุดท้ายนะครับด้วยความคาดหมายว่า Miss Venezuela นั้นจะได้เข้าปรากฏว่าไม่ได้เข้านะครับครับนางงามอินเดียนี่เป็นนางงามจากประเทศในเอเชียคนเดียวที่เข้ารอบ 10 คนมาแล้วก็มาถึงรอบสุดท้ายครับเธอได้ตำแหน่งแน่แต่ตำแหน่งไหนเท่านั้น Your credibility is still up there, 2 out of 3. All right. We're coming to one last round of competition, which is the final question. 2 ใน 3 ใช่ครับ Angela and I have seen the person that we might have thought would be the potential winner just lose it here. Yeah, because sometimes the contestants will just freeze, and it's all over. Yeah, it is easy to choke, and it's a pressure cooker. All right, looks like they're just about ready on the stage. แอง Let's เจล่า go บอกว่า back จุด down นี้ there. เป็นจุดที่สำคัญมากเลยนะครับเพราะว่าจุดที่เหลือ 3 คนสุดท้ายเนี่ยอะไรอาจจะเกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแหละนะครับ This is the last round of competition. This is the final question. I'll ask each of you the very same question. You'll have 20 ท่านผู้ seconds ชม in เห็ which น to มี respond. ชายหนุ่ม 2 คน And make เข็นตู้นั้นเข้ามาเป็นตู้พิเศษนะครับที่จะนำนางงามอีก 2 คนนั้นไปเก็บตัวไว้เพื่อไม่ให้นางงามที่กำลังตอบคำถามนี้ได้ยินคำตอบหรือว่าคำถามด้วยนะครับเพราะว่าเป็นคำถามที่เหมือนกันสำหรับทุกคนครับคำถามเดียวสำหรับ 3 คนครับ If you became leader of your country tomorrow, what is the first thing you would do? ถ้าพรุ่งนี้ได้เป็นผู้นำของประเทศของตัวเองจะทำอะไรเป็นสิ่งแรก Tell them that I'm there for them because they are the foundation of our every nation, and I'd like them to know that I'm there for them. Thank you very much. จะบอกว่า You'd เธอ please จะ step over here and wait a พบ moment. กับเด็กพูดคุยกับเด็กแล้วก็ทำให้เขาตระหนักว่าเด็กๆนั้นเนี่ยนะครับก็คือพื้นฐานที่สำคัญของความเจ Miss ริญข Colombia, อง this ชา is ติและ the ของ same โลกนะครับ question for everyone. If you'll step over here. And the question is, if you became leader of your country tomorrow, คำถามเดิม what นะครับ is the ถ้าวัน first พรุ่ง thing นี้ you ได้ would เป็น do? ผู้นำของชาติแล้วแล้วก็จะทำอะไรเป็นสิ่งแร I ก would orientate my people to a peaceful way, show them the right way to walk towards a wonderful life that is a life with peace. Thank you very much. Please step over here. พูดกับคนในชาติของเธอนะครับเพื่อให้ตระหนักถึงคุณค่าของสันติภาพครับ Miss India, we've asked everyone the same question, and you will receive the same question also. If you became leader of your country tomorrow, what is the first thing you would do? I think the first thing I'll do is I'll open up a biggest, I can say, sports track and field ground in India because I think we are lacking there, and that's the first thing I'll do. Very good. Thank you so much. If you'd step over here and join the others. Ladies, you have made life very difficult for the judges. They've got a tough choice to make. ประเภทอย่างเช่นประเภทสนามกีฬาหรือว่าสถานที่ใหญ่ๆขึ้นในอินเดียนะครับเพราะว่าคิดว่าในอินเดียนั้นขาดสิ่งนี้อยู่นะครับ 3, 2, or 1 as they vote for her to be the second runner-up, the first runner-up, or the new Miss Universe. And we'll begin with Miss Namibia. ให้เห็นชัดๆกันอีกครั้งหนึ่งค
รั้งสุดท้ายนะครับก่อนที่จะตัดสินว่าใครจะเป็นนางงามจักรวาลคนใหม่ล่าสุดครับนางงามจากนามิเบียครับสูง5 ฟุต 11 นิ้วนะครับนี่คือนางงามจากโคลัมเบียนะครับเพโอลาเทอร์บายครับครับขณะนี้ก็กำลังศึกษาที่มหาวิทยาลัยลอสแอนเดสพาลานะครับก็ในอนาคตก็อยากจะเป็นภรรยาแล้วก็มีอาชีพที่มั่นคง And now Miss India และสุดท้ายคือ Miss India นะครับมาดูซาบรีนางงามจากอินเดียครับชาวเอเชียคนเดียวที่เข้าถึงรอบสุดท้ายเธอศึกษาวิชาเอกสังคมวิทยาและก็เป็นนางแบบด้วยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับที่จะได้มงกุฎนี้ครับจะเป็นนางงามจักรวาลคนแรกของประเทศนั้นครับทั้ง3ประเทศยังไม่เคยได้เป็นนางงามจักรวาลมาก่อนเลยครับไม่เคยมีมาก่อนนะครับประจำปี 1992 ครับจะเป็นโคลัมเบียนามิเบียหรือว่าจะเป็นอินเดียนะครับสำหรับเมื่อสักครู่นี้ที่ผมเรียนว่าโคลัมเบียยังไม่เคยเป็นนางงามจักรวาลนั้นขอแก้นิดนึงครับโคลัมเบียเคยได้รับตำแหน่งนางงามจักรวาลมาครั้งหนึ่งเมื่อปี 1958 นะครับเป็นครั้งเดียวที่ได้รับส่วนนามิเบียแล้วก็อินเดียนั้นยังไม่เคยเลยยังไม่เคยมีมาก่อนนะครับสำหรับผมเองนั้นในรอบที่นางงามอินเดียนะครับมาดูซาบรีให้สัมภาษณ์หรือตอบคำถามนั้นผมเองยอมรับว่าฟังเธอไม่เข้าใจเต็มที่นะเพราะฉะนั้นถ้าอาจจะผิดพลาดไปบ้างก็ขออภัยวันณที่นี้ด้วยนะครับ Ladies and gentlemen, for the last time as Miss Universe, here is Lupita Jones. ก็เป็นการอำลาตำแหน่งของนางงามจักรวาลปี 1991 ครับ Lupita Jones ชาวเม็กซิโกนะครับ This year has been full of emotional moments for me. I will never forget the Mexican flags waving during the pageant last year, and I'm proud to be my country's first Miss Universe. I was honored to meet Mexico's President Salinas. Thank you, Mexicali, for my incredible homecoming. I tried to show the human side of the Miss Universe title with public appearances in many countries. Most important to me were the motivational talks to school children and my work with charities such as the Starlight Foundation. I thank God for the opportunity of this experience, and I thank my parents for the love and support. A special thank you to Simone for sharing this year with love and respect. Next year, I welcome everyone to my country for Miss Universe 1993. Te adoro México y confío en ti. Hasta siempre. I love and trust you, Mexico, forever. รูปที่เห็นก่อนสุดท้ายด้านชายหนึ่งนั่นคือแฟนของลูปิต้าโจนส์นะครับซึ่งก็มั่นหมายกันว่าจะแต่งงานกันในราวปีหน้านี้นะครับและภาพทั้งหมดก็เป็นการประมวลกิจกรรมที่ลูปิต้าโจนส์นางงามจักรวาลปีที่แล้วนะครับได้กระทำมาตลอดปีครับเป็นการอำลาตำแหน่งของเธอครับ We'll see you next year for the 1993 Miss Universe pageant in Mexico City. สำหรับการประกวดในปีหน้านะครับ1993จะมีขึ้นที่เม็กซิโกครับก็คงจะได้พบลูปิต้าที่นั่นแน่นอนครับการประกาศผลจะเริ่มจากรองอันดับที่2ไปก่อนนะครับ Thank you very much. คะแนนมาแล้วนะครับ To assist us, we have 2 women from Thailand who proudly worn the Miss Universe crown, Porntip Nakirankanok. คุณพรทิพย์นาคิรันกนกนะครับ And Apasara Hongsakula Chiratava. คุณอภัสราหงสกุลจิราภิวัฒน์นะครับก็ร่วมเป็นผู้ดำเนินรายการมาด้วยในการประกวดนางงามจักรวาลในครั้งนี้นะครับ Now, ladies, this is the moment. I know your countries are very proud of all of you. You've all done well. Congratulations. But the judges can only choose one, and if you're ready, the second runner-up is Miss India. รองอันดับ2นะครับ Miss India มาดูซาปรีครับ ก็เหลือโคลัมเบียกับนามิเบียครับถ้านามิเบียได้ก็จะเป็นคนนางงามจักรวาลคนแรกของนามิเบียครับ Now, if you will, ladies, please join me. I'm about to reveal the name of the first runner-up and the new Miss Universe. Let me remind you of the importance of the first runner-up. If Miss Universe is unable to complete her reign for any reason, our first runner-up will become Miss Universe. Ladies, good luck to both of you. The first runner-up is Miss Colombia. Miss Universe is Miss Namibia. รองอันดับ1นะครับ Miss Colombia ส่วนนางงามจักรวาลคนใหม่ล่าสุดคือ Miss Namibia Michelle McLean ครับ
You are the new Miss เธอเป็น Universe นางงามจากนามิเบียคนแรกนะครับที่ได้รับตำแหน่งนางงามจักรวาลครับ As our entire และถ้า cast หากมีเหตุอันใดที่ทำให้มิเชล แมคคลีนจากนามิเบียปฏิบัติภารกิจของ Miss Universe ไม่ได้นะครับเทวราชเทอร์บายจากโคลอมเบียจะปฏิบัติหน้าที่แทนเพราะว่าเธอเป็นรองอันดับหนึ่งครับ ครับมิสนามิเบียนะครับมิเชล แมคคลีนอายุ 19 ปีนะครับสูง 5 ฟุต 11 เศษ3.4 นิ้วผมสีน้ำตาลตาสีน้ำตาลนะครับเป็นนางแบบสากลแล้วก็เธอเป็นผู้ช่วยนักกายภาพบำบัดปรารถนาที่จะมีสถานบำบัดและก็คลินิกของตัวเองครับรูปร่างที่สีหม้อทีเดียวนะครับผมได้เคยสัมผัสการทำงานกับเธอมา2 ครั้งแล้วนะครับจากรายการนางงามตะลุยเกมแล้วก็สวัสดี Universe Celebration เธอเป็นคนที่น่ารักมากๆแล้วก็เป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์เป็นเลิศทีเดียวครับครับแล้วก็หลังจากการประกาศผลสิ้นสุดแล้วครับท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับหลังจากการประกาศผลแล้วอีกสักครู่หนึ่งนี่เราก็จะมีรายการต่อไปครับเป็นรายการที่จัดขึ้นเป็นพิเศษนะครับสำหรับเมืองไทยโดยเฉพาะเลยใช่แล้วครับถ่ายทอดเฉพาะในประเทศไทยนะครับรอชมให้ได้ครับช่วงนี้นางงามผู้เข้าประกวดอื่นๆทั้งหมดนะครับทั้ง77 คนที่เหลืออยู่ก็ร่วมแสดงความยินดีกับมิเชล แมคคลีนจากนามิเบียนะครับ This is Dick Clark from Thailand. Saiwadi. Good night. Good night. Congratulations. เราชมภาพประทับใจนี้นะครับแล้วก็หลังจากที่ได้ชมโฆษณาสักครู่หนึ่งเดี๋ยวก็จะกลับมาพบกับรายการนางงามจักรวาล 1992 กันต่อนะครับเป็นรายการที่เป็นพิเศษสำหรับเฉพาะประเทศไทยเท่านั้นนะครับเดี๋ยวสักครู่มาพบกันนะครับ Portions of this program have been pre-recorded.